Non abangke pinso hem lo, pini abangke non abang adap aphrang kedam ke an ketun dampo pulo. Sapemar atum si an ketun adeng lapen a-video abang nanglangdun bom oi, nangpaklang pon bompo. An ketun loklok lo. Oh, doctor lo. Oh, archo pai keve kelep ade. De, eh? Ha? Keve kelep angdeng archo pai ke. La an nangtun un-e pulo lake, keve palep lo si. Pi ha? Oh, an tun de, an keve kelep. Lep, lep, lep ten te. Ke sapemar ahan lo jophek angthin. Nilo an ketun na, an ketun lo bo. An tun ahan lo, an ketun ahan lo jo. Anso chopo. Ni si kehek lo. Pu abangke, pu ni abangke an kehek dunlo. An ketun loklok lo. Ante chekok lo bo, lake pahut ke jo, jo lake hut he. Tun kedang lok lok ke. Pi ha? Birik lo ke. Itu mah chosma thon tak aja, bang epi. Okay, kecho dining lo. Ready lap lo. Non abangke an han tun tang-et pen hem chevang-et lapen lang chinglu-et je-et lo, chepang-e pon-et si dampo pulo ko non abangke ke. Chengchila. Ke akoina sar atum lo. Are, antum lo. Oktok lo. Oktok lo ma. Ne lang ma. Ne lo. Non abangke self help group pen present pidunlo, motong si kepidun a-present ta. Netum a-group lo, netum a-group isivet lo, lasi an han kehek chibikok tame self help group pen present pidunlo. Le kekan lo mo.